AISA Rongplimplam Branch pen ingdeng hini mini conference kapeman. Langhin Girls High School along karcho amei kapadopon. Army ahin pen Global Day of Parents arni katalon. Menmeji adolong along ihum truck chingthanglok. Bokolia along armu okso arideng banghini PDCK kachingnang. Kardom, pini Prime Time abirta kethanabang neli Anjali Beypi. Non arju-ik tha birta angton pen. Bangso conference along Presidium anghoi along Comrade Baliram Lekthe, Comrade Aturlin Kramsapi, Comrade Bidya Ingti atum ingni ponsi mei chepahemphupon. Mei along minute isi karlitang comrades atum aphan chikimupon. Aluhi aman peng pen AISA Hills chunbang Ranjit Kramsa, Saihem chunbang Gerson Teron, AISA DCC meiphu Harlongbi Teron atum chetongdun. Mei along arsikjit pen chingvai chingsaisi abana Branch Committee pridaksi akimi AISA Rongplimplam Branch a-committee parjapon thulo. Akimi Branch Committee arpu along Comrade Kartik Das, meiphu lapen Comrade Arjun Ronghang chunbang arpu pekpon pusi Bokajan pen Anon Terang birta nangpale. Assam Sahitya Sabha Phuloni Sakha Sahitya Sabha atum pen patirpi ponsi patumi niphai isi arni kangsam porphai hini pen Langhin Girls High School along HSLC lapen HSSLC asatlang ke-un atum aphan karcho amei pado. Bangso karcho amei along HSLC pen bang ingkoi lapen HSSLC pen bang hini lapen Srimanta Sankardev Vidyalaya along scholarship pen All Assam along topar ke-undun bangphli atum aphan karcho amei padopon. Robin Barua kacharipon amei along aluhi sarpo aman pen Dalsing Basumatary chetongdun pen osomar akai along kopipi akeng kam kachejordam pensi akai along mesen a-ot amonit kacheplang thekji ma pu aputhak vaidak pen lamthe jai tekang. Mei along ongdung lothanbang atum chetongdun pen mei mesen pen pachunpon. Army Red Horns Division ahin pen patumi Bokolia along Global Day of Parents talonpon. Bangso katalon along Titliguri, Phonglokpet, Bokolia along pen bang ingkoi sarpimar atum chetongdun along Bokolia Rukasen College, Bokolia along pen bangphli thanbang atum chetongdun. Bangso along jasemet pen sarpimar atum methang osomar atum aphan kachelana ponji lapen osomar atum aphan amethang akeng pen charjap thekthetik an thangnat akam pita kapaklem ponpedetji aphan heihui thanpon. Mei kedobom ahut rong asor atum do-an kacherap chetodun aputhak Army pen kachoro pajirpon. Kheroni Police Station angkang kaparlo Menmeji adolong along ihum truck AS091681 LP truck tovar so anatthu chek adolong along chingthanglok. Menmeji LAMPS aphan sang kethondam pen nangkachevoi ahutsi laso atruck kejang. Birta kerip ahut rat atum kethanpon ke driver pen checker banghini ta hor araki pikpik lapen lason tovar so mate chek pen don roiroi subway tovar ke lapuson LP truck ahum thepo paparno pu chinime puta tebok terai rong arat than pachinidun. Bokolia Police Station angkang arlo kedamtang arni niphai thomkep ra isi arni Red Horns Division atum kiri kakuruk asai kedengbom ahut banghini PDCK aphan kenep kangnanglong. Army Intelligence atum joijoi pen birta kelong ateng pen armu okso lapen raikom sakhi atum chelangsi kiri kakuruk dam ahut banghini People Democratic Council of Karbi Longri Klempar aphan nep ingnang ponlong. Kachingnang chek banghini David Mukrang lapen ari sangho pusi pangthekpon lapen arideng pen 22 mm pistol ebong, 22 mm magazine isi, 22 mm amukereng muthrok, mobile hum thom, SIM card throk, memory card kethom, tangka suri pho ra pharo nerkep ra pharo pho pen danglok ke-ongdung ason longpon. Pini Prime Time birta abangke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kardom.